Hello, comment nous y est? Je dis à moi venir avec une vidéo pour nous. Nous allons faire, nous allons fried chicken. Je dis, but façon on fait là, c'est façon américaine. So today, guys, we're gonna make fried chicken like KFC, crispy, like like fast food. So we're gonna try this today. So as you guys know, I usually use my limes, which it's not optional now because it's the American style I'm gonna make. So I'm gonna use it because it's like a taboo I used to put all the time. So I'm gonna use some salt, vinegar, and lime to clean my, not really clean, just to wash it a little bit. And I have some water in the thing, so I'm gonna add some boiling water, make sure all the you know blood and make sure all the germs and everything is clean. So just you know Timon, je dis, on va le faire on peut le faire en façon américaine. So, ça m'a fait, but là, par contre, t'as que je m'a fait, je suis tiré dans la boîte là, je mettais, ça mettait au fait, but moi-même, parce que c'est haïtien, moi, t'as qu'on gâté, ça m'a fait, m'a juste retiré dans la boîte là. M'a m'a lavé la citron, vinaigre, moi. Get le citron, la sel, citron, m'a mariné longtemps, m'a lavé bien, m'a frotté bien, bien frotté pour me laver, là, maintenant, dit frotter pour rate. M'a bien bagagé dans le vinaigre là, et puis m'a pris sel, et puis m'a un petit de l'eau chaud. M'a pas supposé faire ça, non, tant que je suis américain, m'a fait, but m'a fait because m'a habitué avec m'a vidé de l'eau chaude sur lui, et puis après, m'a pas retirer, venir qu'on est comme dire, ou pas retirer, venir, yeah, m'a fait manger ici. Là, m'a fait manger ici, là, nous, que j'aime tremper, viens, moi, sur mon tout channel, moi, ou est que j'aime faire manger ici, très bien. So, biga, nous, vient dire, il pas dit 20 chicken, non, il pas retirer, venir, il pas dit, because ça m'a fait, c'est pas manger ici, lié, ok? But façon, moi, aussi, j'aime, mettre de l'eau chaude, je fais, m'a passe petit couteau, on là, pour manger, feel like, guess what I'm doing now? I'm just sliding the meat a little bit, just for the spice to get inside of it, because we're gonna deep fry it, okay? So oui, ba retirer maintenant, yes, just ba retirer pour ba retirer pas ça va le faire. Yo pas qu'on retirer ni pour ni vin yo là dans si yo fait tout comme ça. So moi laver la citron, moi faire de best capable. So parce que mon gars moi qui fait ici, so toujours voulais comme si m'a pas de acheter manger américain, bah me connais même si c'est une fois non moi mais c'est faire un plat américain pour yo, faire un bagage me connais pas like peut-être me passer pas habitué manger dehors. So, okay? So, guys, what I'm doing, I'm just gonna clean it with some lime juice, vinegar, and salt, and then I'm gonna pour some hot boiling water on top of it, and then it's ready to marinate. I'm gonna marinate and let it sit overnight, and then in the morning I'm gonna take it out and deep fry it, okay? So ça m'a fait petit monde, m'a mariné viande à soir, et puis m'a quitté le dormir dans le frigidaire, moi, le me lever demain, m'a fouillé, ok? So, c'est ça, m'a fait là, ça c'est tout citron, mon bagage m'getan bien, bien saisonné, li, m'fanni, so kuna la m'getan mette sel, vinaigre, m'a lavé. So guys, I already add my lime, vinegar, salt, and I just rinse it. So I remove my gloves, you know. So now I'm gonna pour the hot boiling water on it, just for a little, like let it sit for 3 minutes, and then I'm gonna, you know, remove the chicken and add I mean seasoning, okay? So qu'on a petit monde moi te geta fin préparer nous bien avec la bon citron, you know, une vide de l'eau chaude sous lit, mon petit genre passer limite là because qu'on a là me trouver non non ici non façon ici but so I'm sure deli passer. C'est surtout nous pas bouillir le vin nous fil parce que j'aime pas le faire là mais qui pas bouillir le juste bagali et puis au fil but moi même chaudé bien chaudé et puis m'a mettre bien trempé pour épice là bien entrer là dans lui sur le moi deep fry les petits monde pour les carrer bon piment bon goût bon et puis bon petit épice entrer là dedans so pas oublier ça avec épice haïtien m'a trempé même les gars épice poudre yo mettez but moi même gain épice poudre là but c'est vraiment c'est vraiment poudre l'ail, poudre oignon, c'est ça qui est puis pousse avec épices sazon nous aime toujours use qui pas de Maggi. Moi pas manger Maggi, moi remplacer épices sazon pour Maggi. Moi dans tout ça m'a fait il va manger bon goût. So guys, I'm gonna use my homemade seasoning to season my chicken. If you don't know how to make it, there's a video on my channel that show you the whole process. Go ahead and watch it. And
I'm gonna add some lime juice, the homemade seasoning, some garlic powder, onion powder, black pepper, and then some hot sauce. And my homemade seasoning already have scotch bonnet pepper. It's very spicy, so if you don't eat spicy, you can be like take it easy. Don't put too much, okay? So et puis moi faire get un bon piment ti moun, but si pas manger piment, par exemple brûler la piment. But si manger piment, go ahead make your piment honey, okay? So, ouais, tout ça, ouais, moi, ti graisse, moi, ti le ti bagay là-dedans, but m'pa retire pour, m'pa retire venin ouais, parce que c'est un American style m'a fait, ok? Um, so, kounya la ti moi, moi, pral prendre, bon, m'dal prendre épices, l'autre bagay ingrédients, pour m'ka mettre tremper chicken now, ok? Oh, this video gonna be like 18 minutes long, guys, okay? Because definitely more into the process. This is the green seasoning I was playing you guys earlier. You guys can go ahead, watch it on my channel, watch the whole recipe. I add some lime juice. If you don't have fresh, I wash my chicken with all my fresh lime juice. Now I'm just adding this one in the one in the bottle. I'm adding salt. Pas oublier chicken n'a pas bouillir encore tout le monde. Je vais mettre bon sel, bon épices pour tout bon bagay yo mariner là-dedans, ok? Puis bien mariner là-dedans pour qu'il y ait un bon goût. So now I'm gonna make the precise thing. I'm gonna add some red cayenne pepper in there. Mettez un petit cayenne pepper là, un petit piment qui pique. So, nous gagnons là, ici tout. Ça, c'est poivre, je mettre là, je adding black pepper in there. So, je mettez bon petit poivre là dans le monde. C'est ça, c'est poudre d'oignon ou bien poudre lime. Moi, mettez tous les deux. After that, I'm gonna add garlic powder and onion powder. I'm gonna add both. This is sazon. Ça c'est épice qu'on use pour passer pas manger Maggi. Ok? So, je mets tout là-dedans. Ça nous va mettre là, c'est red pepper. Je mets encore des cas. Ballon belle petite couleur. Ok? Um, so, this is how it come out, guys. You know, it's well marinated. And I'm gonna let it sit in my fridge for like 24 hours, like the whole night. In the morning, I'm gonna wake up and deep fry them. You know, I'm gonna make it with some fried potatoes and some mac and cheese for the kids. That's it's in the morning now. They get the matin, so meat even on there. I take my meat out, and now I'm gonna deep fry it. I'm gonna make some fried potatoes. I'm gonna do some make some mac and cheese. This is what I'm gonna use, the sparkling water. I'm gonna use it to make my chicken, to make my butter, so my chicken can be crispy. So what's that sparkling water does? It make your chicken so crunchy, so crispy. So that's what I'm gonna use it for. I'm gonna use it in my butter. So Timon, de l'eau ça tak on bagay on boisson qui gazeuse but li pa gen goût son de l'eau lié. So ça li fait l'eau mettre dans pâte pour le faire, li fait chicken vraiment sec, li fait vraiment bon. So ça c'est l'huile pour le frit. I'm gonna use vegetable oil to fry, guys. And I have the flour. I'm gonna season my flour. And once I make my batter, I'm gonna season my flour and then get ready to deep fry my chicken. Now I'm cutting my potatoes just for the kids. For me, I was just eat the chicken with the mac and cheese. But you know, when you have kids, you have to make them happy. So they wanted me to make some fry. I guess I don't remove the skin because these are like really organic potatoes. So I just wash them, and I'm gonna add my sazon, a little bit of red pepper, pinch of salt, and then you just put them, fry them. That's all. Okay? Ti moun sa m fèm, jes pa wotire pou pom de te, apase pom de te sa se pom de te ki vwèman naturel. So mwen jes lave yo, mwen rache, mwen meton ti sel, ti epis. Okay? I'm gonna make my batter now. I'm gonna use whole milk, half and half. I'm gonna add cayenne pepper, sazon, a little bit of salt, a little bit of sugar just for taste, not too much. I'm gonna add sazon. Mettons petit sazon, petit monde. Et puis encore, on va mettre un petit sel là-dedans.
même si viande moins getan gen bon épices, I already seasoned my meat really well, very good. So there's already a way. I already went beyond it because you're not even supposed to do that. This is a, like, you don't, once you season your flour and everything. Some people just season the flour really well. I mean, dry the chicken with paper towel, and then, yeah, already, it's gonna come out good too. But I prefer that way since I'm Haitian. I'm sorry. Oh, so quand fin faire m'a fait bagay pou m'pase fè. E tak on let li, but li vreman, e tak on krem. So mwen mette epis, e pi ça c'est farine, m'bral use m'pase chicken la dan. This is the flour, guys. Once again, I'm gonna season my flours. Yes, I'm gonna add sazon, cayenne pepper, black pepper. Then that's it. That's why gonna be on top of the chicken. You want the inside, like the first thing I make early was like I want the chicken to get juicy inside and well seasoning. So now the outside I want it to be crispy and everything. Don't forget to add your sparkling water in your batter. That's what's gonna make your chicken so crunchy, so crispy. Okay? Do not forget it, because if you forget about it, we might come out crispy, it might not. Okay? I got that technique from TikTok. Oh, that's I'm gonna got the TikTok too much. Okay, so you see, this is the sparkling water. Oops, to just spray all over the place. So kunya la no puella, you guys ready to fry the chicken? Okay. So since my chicken like sat all over night in the like seasoning, so now I don't have to. It was already like really no not it was you didn't have any water. You need eggs. You can add eggs, but me, I didn't want to add no eggs. Yeah, I just used my half and half cream. You can always add your eggs, but me, I didn't add it. I don't really like use eggs, a lot of dairy on my stuff. You see how my chicken well seasoning? So now what I'm gonna do, my oil is like, this is how I check my oil. I use the wooden spoon. If it's not bubbling like frying, that means it's not ready. It's not ready yet. So I'm gonna like give it 5 more minutes and come back, do it again. If it's ready, that's when I'm gonna start prepare my get my chicken ready to fry. So I'm using this technique because I don't want the seasoning to get I don't want the seasoning to get to my body to get my seasoning. So I dip it in the seasoning flour and I dip it in the thing, and I go back and dip it in my seasoned flour. Okay, so that's how I do it, because I wanted all the seasoning, all the bon piece of là-dedans. So do it again, dip it in take it from the bowl, dip it in the flour, seasoning flour, dip it in your batter, dip it again in your flour. So nan fè ti mwen retire lan bol la, mwen mette li, mwen lage li nan farine mwen te prepare gen epis la dan, e pi mwen retene mwen mette li nan batter, e pi mwen mette li nan farine nan, kon sa se denye process pou la fri ya. Okay? Once you put the second cut of flour, that's the last thing you do. Okay? You see? You dip it again, and then you go back, dip it in your flour, and then that's it. You only have to fry it. Okay? Very simple, very easy to make. So lave même kounya, parce que ça même moi t'as préparé là. I wash my hands, and now I'm ready to fry my chicken. Mais quoi je dis que t'as bien chaud, mais je suis déjà ou bien chaud. Si vous gagnez on deep fry, it will be better to do that. Yeah, this is what I'm talking about. The oil is ready to fry. Okay, it's ready to. So now I'm frying. I'm frying the chicken, guys. You see how my oil is very hot. It's like very hot. So le bon vraiment chaud tout le monde. So mettez à free. So make sure once you add them,
do not let them do. You gotta lower your heat on medium because you don't want them to burn outside and then the inside is not cooked. You want them to cook all the way through. You don't want to eat raw meat. Okay, so look at where you guys can see how this getting crispy. Very crunchy. So look à il y a bien frit tout le monde. So ça c'est reste chicken qui l'autre bon. Moi t'as pas le faire un petit recipe un petit onion rings. So m'ta pas le frison, m'ta pas le faire un petit oignon t'as pour parce que je dis ça créole encore. You little onion rings in English. So t'as couper les oignons, mettre dans batter and then freely. So m'a fait une petite vidéo tout petit, moi m'a fait une petite partie pour montrer mon petit j'aimerais te préparer même qui ça me mettre là-dedans. Je use cayenne pepper, je casse un œuf, je battre li, je mette, moi venir avec pour nous mes amis, comme c'est chicken nous t'a montré nous juste basé sur lui. But the video are too long too, okay? So you guys can see how my chicken is ready is to remove. This is how I have to pick up something else. Like guys, it was like the fork didn't want to pick up the chicken. I don't know why. For some reason, I don't know why. Okay, so what you don't look back, I'm take up my chicken. Now you guys can see how crispy. Oh my God, the sparkling water technique that I saw on TikTok, it's really work. Yep, it's so crunchy, guys. So you guys can go ahead and try it. Add sparkling water in your batter and let me know. So ti moun kou nan nou ka wajan chicken nan bien fri sec. So ma pou etirel pou ka mette lot, ok? Ou ka fè li avèk chicken wings, but nte plis vle fè li avèk sa because sa m kon achè pou ti moun nan KFC ou bien lot kote yo, se avèk go chicken sa yo kon fè yo. So I'm adding the second part of my chicken. So kou nan la ma mette deuxième portion chicken nan pour fri. Et puis après, m gen de l'eau ka bouille so différent. I'm gonna faire un petit mac and cheese very fast. So, and then the meal will be ready soon. So ça c'est deuxième partie, on va le retirer encore tout le monde. Presque fin frit là, après ça, on va le mettre de troisième partie et puis fini. Pas rien m'a fait encore m'a fini, ok tout le monde? So si pourquoi abonner avec channel ça, please do so. Pas de vidéo pour corps et puis un paquet de belles récipes, un paquet de bagages sur ennemi, sous faible, un pile l'autre bon bagage ou joindre sur chaîne. Pour découvrir channel ça, un pile bagage ou joindre. Ou tellement joindre bagage channel ça, sur ce monde qui soit ou ka arriver faire business à cause de channel ça, because sur ce monde qui aime apprendre qui ça pour faire. Okay guys, thank you so much. If you haven't subscribed to my channel, please do so. I will really appreciate that. Make sure you watch the video all the way through. I have all my channel have a lot of beautiful recipes you guys can always try. This is the mac and cheese. The chicken was already ready, so I just added to a big bowl. I have a little bit of pickles mixed with some purple cabbage over there, something different. This is the meal, guys. I hope you guys have a great Sunday. That was my Sunday dinner, whatever. I really love you all. Be careful out there. Have a nice Sunday. And then, si moun mwen man ale nan l'autre vidéo. Passez un bon dimanche. Bye bye.